La la la. Tamoni bo aswk khusi wngkha hinkhe buini mobile no bo phalwi rwkha. Aboni bagwi no bo onek khusi rang manjak, haini bagwi bo khusi se rwchabwi nai thangjak. Yang khe mobile phalnaisa boni mobile phalwi nai surogwi namaya, aboni bagwi Kalpana nugwi tongo boni charger rok, mobile thwngma rok no muitu mano. Mobile kwrwi tongwi maya ni bagwi ang mobile no tala surogwi no naisinai hinwi thangmani. Ang mobile bondo rwnai sano nukha lama o dadak sidak malaikha borok. Malaimani ulta phirogwi se bo kharo hinkhe le a mobile rwnai sa nokphang helmet phainai bono tani khar hinwi helmet sopaikha haiphano bo kheno kharo hinkhe tamoni khar hinkhe kisa nailaiano. Bo bono nugwi kharmang kharmang a mobile nana thanaisa, bo bo boni cycle o kasu tini bono wasuk phikong khe dam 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 rwkha. Hwnkhe yang bo kapsu twino tai tongwi manliya. Borok kaka bari jan kwlai o, acha koni bai ri khiklai rwkha a mobile nana thanai helmet no. Hwnkhe nwng ani mobile no biyang rohorkha, ani mobile rwdi rwdi hinwi sakha. Haiphano bo mobile rwna soiya, borok waisa haikhe thanglaikha, nwng ano mobile rwya sak, ang nini loge loge thanai cycle romwi waisa direct boni nogo thangkha. Hwnkhe boni nogo thangmani pore hwnkhe tamo wnglaikha chwng abono tak e jaga no kisa nailaiano. Khe tamo acha phone ni bagwi toi toi tongkha ba, ang khe tamo lama rok lachiya da. Ar bwrwi masa gate o tongnai, ang naisik tongnai, ang khe lachiya diba? O, ta khe lachinai sikha ta. Abo Gwnang sai khwna rwkha helmet no, lama gana ro nwng sanmani bagwi se lachijagwi nai bo kharkha. A lama gana ro gate gana ro bwrwi masa bwchainai nai tongo, aboni gana ro nwng sanmani bagwi se ang lachi kharo. Nwng tani lama gana ro sana ang khe lachiya diba hinwi hinkha. A jaga ro no helmet sakha, nwng nana phuru khe lachiya ta khe mul biyang rohorkha mul kari rwdi hinwi sakha. No, kaka bai malainani. Helmet mobile sanmang sanmang bokhorogo gorom wngsakha, tension wngsakha, aswk ginni chote. A jorao no gwnang bono abul tabul abul tabul kok sawi nai bengai si tono ulta mwsai rok si phunugo gan rok rwchabwi nai. Abo hai khe boni hai khlaijakmang nugwi nai bo teibo gin kajak kha helmet mobile rohordi rohordi hinwi wngsakha. A jorao bo sairwgwi naphaidi hinwi nai sai rwkha gwnang helmet no. Nwng koi sairwk lai rwkha hai khe sate sate ta abo hai tei wngya tini ma rohornai hinwi nai sakha. Last dia hinkhe borok tamo jani wnglaina busu bulai ano na. Je bebostha je kok mar khe salai tongkha borok. Khaichor, khaichor, nwng sung khaichor. Wana jakha ang le nono kak bwsano. Ang nini talik balik kok khnai miya, ang phone tini rohornai. Bono mobile san manchi ulta, bono se ulta kutugwi tongkha, khaichor chaya. Nini dara song khaichor chaya mano, nwng saso khaichor chaya hinwi nai ulta boni mobile san manchi bono se kutugwi tongkha. Gini chute boni mobile sanmang sanmang mai wngwi nai bono phungcha rwkha. A phungcha rwmani bo rwkha hai khe nai rwlai te rwlai te last di ang khe gwnang o nok bisingo thangwi se bono bokhorok phari rwi sinai te kotor khe hinwi nai wa se khudal twi phika. A jorao no yang bo bokhorok phari jakmani bagwi dol rengwi nai nai thangkha. Gwnang bai helmet bokhorok phati rwi rohorjakjak, aboni bagwi no bo borok rengani thango. A borok rengani thangmani bo boni dol o reels se khlai tongo, abo chikon chikon khe borok Instagram o video dana hinwi reels se khlai tongo. A somoio no hai khe mwsai tongmani somoio no helmet thangwi sogwi kha, ese himgra di, ano tam khlai rohorkha nai di, ani bokhorok phati rwi rohorkha. Abo se borok tamo wngwi nai abo hai wng lai kha mole, abo sajaknai kok ya, abo kolokma problem wngwi tongkha, ese himgra di ani loge. Ani mobile si maya wngwi tongkha hinwi borokno sai khna rwkha. A sai khna rwmani yagulo no boni dol rokno bo twlangwi thangkha, direct gwnang no bo swpraknai bunai hinwi nai. Boni bokhorok phati rwi rohorjakmani bagwi gin kajagwi bo dol thumwi twlang thang chini hinwi phaikha. Helmet hinkhe o bol chela rok twi phaikha boni dol rokno, boni dol mang nwi twi phaikha, direct boni nokhla ka phaikha gwnang ni. Hinkhe gwnang bo sabo hinwi direct nok bisingni wa hathai lungwi panda khe okhorwi phaikha. Hinkhe boni kaka no, borok kaka bagwi da, halok se bo boni kaka kwlai pho, han jar se bo thik bo okra kwrwi naiya hinwi. Wachi bo gin kamani wachi lungdi chumui hatai tamo khlai sinai. Kebo no lachiya, kebo no kiriya, wachi bisingo pant kanjaya se bo wa direct lungdi chumui nakha, direct bo bulai ani bagwi ready hinwi. Kwmai thangna chowoi. Ara nam chokha tang ba chothang desi mal nakha tlang yok pore sai di phunung ya thane. Helmet bono saka nini abo choi thangwi nolo bulai phuru kanwi nari kaham khlai hinwi samani se bo kanya bono abo desi mal pho chokha hwnkhe rok puri chai di hinwi sao bono abono. Wachi borok bono bol chela bai rwmani direct romwi narwkha. Romwi narwk phano boni ungkulok to borok mangnwi tongo hwnkhe borok direct bulai ani bagwi tiyar hwnkhe bo bumani bol chela bai romwi narwkha. Wachi ta gwnang bai tamo wnglaikha borok naidi. Helmet dol twlang thangma se gwnang bai waisa genji bai sebwi no totora sebwi tonsaka bwsalai bwswlwi tikhlai rwini totora sebjakha. A loge o boni dol mangnwi thangnai rok gwnang no bwswk buya boni dol bo tamo dol wngkha sido. Bunai hinwi twlang thangma se bwswk buya. Haiphano romwi le khaka kintu. Hwnkhe helmet rok aswk totra sajakmani bagwi bono aswk romwi tisadi twi himdi hinwi hinkha. Twi himmani borok aswk direct bono kwnwi wa balwi twlangwi thangkha. Hinkhe yang helmet bo tongo ungkologo, bono kwswk kwphalainai hinwi onglaikha borok. Bono ba buna hinwi de twlangkha na aram khlainai himriya khlai de balai twlangwi thangkha. Wa aswk direct lamao thangwi bono khiklai ri rikha. Gwnangni buddhi tongo, tamoni khiklai kha hinkhe bo direct sakha, "Nini mobile buro rikha, ang sanai sanai, ano beradi beradi," hinwi direct bo buddhi bai khlainai okhorwi namakha. Okhorwi namani pore bo tamo tamo kok sa hinkhe teibo naigonai. Bono mobile rwmani bo sabo sabono rwkha, direct sapai khwna rwkha. Bo bono mobile rwmani bo tai masano phalwi rwkha. A bo boni yakni paina naisa, bo bo tai masano phalwi rwkha hinwi sakha. Hinkhe borok to para kaisani sinilai tongo, bono phalkha hinwi. Hinkhe bono phalwi rwkha hinwi samani bagwi borok direct paina thangkha. Ang bo nono ani kaka hinwi nwng bahai jaita borok hinwi nono naimansi dalar sawi hinwi gwnang tei bono haikhe bandi sai khwna rwkha. Tamo khe bo bokhorok bai cholio, ekdom buddhi gwnang, ohai khe ohai kok sai khe mano. Kuno ni yak khaimya ta, sarigo haya no kuna pide muskil kara. A helmet ni loge thangnai mangnwi bono buna hinwi gwnangno buna hinwi thangmani buddhi bai bo direct wa se a yak bandage khajak bono masa buini wa khiklai ri khika khakla ba kasugwi nai buddhi bai mangsi tongo bo. Gwnang bai sai rohojakmani bagwi nai bono mobile hai hai khe phaljak hinwi nai samani bagwi nai a mobile painai sabo bosoi karwi tongo. A bosoi karwi tongnai sano direct thangwi nai saikha. Saka helmet bo abo pun phalwi nai kosto mosto khe namansi hai khe nai buino rwmani rent. Abo bui bono hai khe phalwi rohorkha. Rohordi abo ani mobile se ang kosto khe namani. Ani bo kwrwi jano hinwi nai bono ekdom bujogwi sasokha. Haiphano a bosoi karnaisa bo bo tai tamo bo paisi namani ba rwna soya wngwi tongkha. Last diya hwnkhe rwna soya wngjakmani bai wa se direct romwi se tisawi twi suti langsir borok. Roi ang bo. A mangnong na hai magnang no to. Horing ya diba, rom de. Na magnang no to, rom de hinwi nai direct wa se romwi nai boni solani mobile segwi nai twlangwi thangkha. Bo rang bai paina mani se bo bo onek kapkha hai se segwi twlangjakmani bagwi. Hinkhe e story usugo no pai thangkha, bahai nangjakha norok je chajak tongkha subscribe share khaina ta pokdi, bye.